So hello everyone, good morning and welcome back to my YouTube channel Sirham Vlogs. Okay guys, pini abangke shooting a-vlog sengplang ponpo nelitum aphan. Neli keder lo non abangke dak tovar masi dolang, hem adung tovar la delong lo hedi, daksi dolang neli non barpo. Lasi kadokave ta neli channel kelangver arat atum aphan choro lo, 1K le dappo. Lasi 1K nangpale dun aphan kadokave ta nang share pitha don atum. Tangte non pader de pen pen ahut dak a-location along ale pale dun nang, alanglitum non Dengong si dolang tho. Komat alongsi shooting ma, konat ma adim pote neli mo nangpachini ponbom, alanglitum kecheng pen jut an video nang thorno de hon dai kadokave ta. Oi guys, main location nanglelo non abang dak elong adim location abang nanglelo. Non abang la Mirlongki kehai abangke make up bom lang. Pindeng hai di. Ho lelo yo. Daksi dolap long ton ta. Non dak location abang check bomlo yo. Puke khai director sir. Dak Kangchilangso adung hedi ho. Ladaksi dolo. La ko dak ketok lo. Ke mo-an ke hapu la langsun asi dai bubon, la Horna langsun lo ma-an si di, hapu-an si dai bubon. Alam abangke. Non dak ek, ya sono, kisu do langdun nang ante alo asap o hedi, asap sap langdun chom chom. Hi, Selina. Jok ingnek chule. Oh, lapu abang non cheparjan dunji atum abang le, non latum aphan pai shoot en thupo. Hey, boss. I be book that no. Triple T sir. Hello, hello. Uli lo, pina ada prank. Non abangke lang hada scene tho yo parai kapu. Lapen hosup. Oh, lahai anta le ho. Nanglelo bo, ante hirjir hir abang ta. Non kelang hada scene, guys. Langdun nang. Ingnek ponbom nang mo dei. Patar ponbom. Patar ponbom nang mo. Chepachini aphan. Kedam, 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 aphrang kedam chinilo ma? Chinilo. Pu hat la hala bigri rong. Okay, action. Action. Namo. Namo. Action lang bo, kono. Action lang bo, kono. Non abang next location lo dampo yo. Inglong Karlu, Inglong Karlu angken tho yo. Next location non abang. Dina silipar tiga. Arleng do yo. Do. Puok hai do yo. Acho miat apa chetong long, chetong long, chetong long. Kopai ke melo. Pini son son ni. Putar ching tong tu. Dolo netum lo. Laso ekta na lo. Walkie, walkie. Actor, actress saidelo, Don Marli. Sob actor, actress saidelo pini ke. Actress saidelo. Abarim atum saidelo. Pana dolang. Okay guys, non abang dak laso along adim abangke tanglo yo. Shoot hedi. Oh, laso atovar chun krong abang tanglo. Non abangke kopi scene lo ne yo, dunthu nanglipo. Non abang dambom. Sang nam ni. Non abang dambom ni. Kengso anglo kai center thonver mat. Jo, Arlong Purui side jo. Jo bang ala JCB dumper dam atovar si yo. Oh, tontom ne alun abang than the alun. Alun abang kopi alun abang the Botor Kimi pu album alun abang si netum aphan pini abang shooting lalo la abangke. Alang ni chilo ma Don Marli. Botor Kimi. Mirlongki akehai kelun alun hedi. Alangli mata dolo. Netum det dolo. Nelitum abangke ari sangho lo. Neli lason ya. Kalang lo. Guys, ini ke, Non next scene abang dak lo yo, kopi scene dong. Menai ini. Dak yo scene. Mane Hanserong chorpon tik lo. Jo. Oh, kuri la dak dong chok. Oh, ko aklam, aklam lo bobo director sir abang text tar. Nanti dak ma honang lang. Please. La, ko. Oh, aduk yang, itung hebo. Rit nong chingdiang deng lo ko Marli yo labangke. Rit nong dia. Hana thai chetak lok lok lo yo. Ari somar dong sele le soi. Ingki me. Ko arni na tolo pute. De, tak bom de. Var bom, tak bom. Jo neke pusi dokok lo. Nangchor chelong lo ko nangke. Ne kopai mepik. Nangchor chelong lo. Dam sar pino. Dam sar. Hanjang ahan ta longphi lo ke yo. Okay. Cut. Cut. Done. Done. Action. Che jokvir. Actress yo. Actress vang nak lo. Aru number klang non det. La ta klang non det lo yo. Oh, biar he. Oh guys, arni bang silot chok lo yo. Inglong kung na bin ham lo. Non bang rit nong chingdi arul. Karbi Arnam. La arlong bang lang non tha aphi. Acha, i, debe kardom bo de, pinso atum ke la, laso kardom lo, laso atum ke lalo. Last scene lo dak bang ke yo ke. Yo, last scene. Kita pacheton. A73. Ini A73 de, chini bo. Chinine bo. Non lom ke. One, two, three, put it. Last scene, last scene. Kalang, kalang, kalang. Stop, ready. Langdun nang de, ho. Ready? Angdi de. Practice tang lo bo. One, two, three. Kardom. Chokche lang. Two, three, ek, dui, tin, kardom. Arum pasun helang pulo le la yo.